Сегодня мы всех поздравляем с великим прекрасным праздником, с Днем Матери. Хотим пожелать вам самого светлого и самого лучшего. Пусть в вашей жизни звучат лишь теплые слова, и дети ваши пусть радуют вас частыми визитами и заботятся также с любовью и трепетностью, как вы заботитесь о них. Еще раз с праздником вас, дорогие наши любимые мамы. Рәхмәт, әсәй. Мине бар иткәнһең, иманлы бул, балам, тигәнһең. Фәрештәләр ташламауын теләп, тупылдатып, ҡат-ҡат һөйгәнһең. Теләктәрең, әсәй, терәк булды. Үткәрмәне бәлә-ҡазаны, күңелемә күктән инеп торҙо фәрештәнең изге ауазы. Күктән ингән ошо ауаздарҙа мин таныным әсәй тауышын. Баҡыйлыҡтан тороп элеккесә ҡайғыртаһың ҡыҙың яҙмышын. Иман менән йәшәгәндәр белә, ҡөҙрәттәре уның киң икән. Мин фәрештә хәстәрендә һаман, ул фәрештә, әсәй, һин икән. Первое слово, первый шажок помнит лишь мама и первый урок. Слезы, обиды и наши улыбки. Мама прощает всегда нам ошибки. Сегодня День матери в нашей стране. Мы маму обнимем сильнее вдвойне. Спасибо тебе за любовь сквозь года. Пусть счастье тебя окружает всегда. Уның кәңәштәре көс-дәрт өҫтәй, илһам бирә миңә йәшәргә. Бәхет шатлыҡ менән һәр саҡ яҙһын, әсәй тиеп уға әйтергә. Мама – это значит нежность, это ласка, доброта. Мама – это безмятежность, это радость, красота. Мама – это на ночь сказка, это утренний рассвет. Мама в трудный час подсказка, это мудрость и совет. Мама – это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама – это лучик света, мама – это значит жизнь. Көндәр яҡты булһын өсөн әсәй кәрәк. Йоҡо татлы булһын өсөн әсәй кәрәк. Ел ямғырҙан яҡлар өсөн әсәй кәрәк. Донъя йәмле булһын өсөн әсәй кәрәк. Аштар тәмле булһын өсөн әсәй кәрәк. Беҙҙең көндәр яҡты булһын өсөн әсәй кәрәк. В печали и в радости мы произносим: то робкая мама, то резкая мать. Порой на чужбине сердце запросит совсем незнакомую мамой назвать. Әсәй, әсәй ерҙә иң кәрәкле кеше. Әсәйҙәрҙең беләйек ҡәҙерен. Ел дауылдан һаҡлап үҫтергән ул, ҡыҙғанмайса бөтөн ғүмерен. Мама, как это прекрасно звучит. Мама, как много нам говорит. Это милое, близкое каждому слову. Мама, это слово, конечно, не ново, но для каждого в мире священно оно, хоть и создано было то слово давно. Ғүмерем буйына бурыслы мин уға. Көслө һин, изге һин, бөйөк һин, әсәй. Йығылып илаһам, абынып тормаһам, ҡулыңды һуҙыусы һин генә, әсәйем. Мама – нежность, мама – ласка, мама – счастье, мама – сказка. В детстве дверь всегда открыта, пока мама не забыта. В ней находим мы ответы и поддержку, и советы. Рядом с мамой мы ребенок, даже если нам за 40. Гөлдәрҙән дә, йырҙарҙан да сибәрһең, әсәй, миңә. Беҙҙе наҙлап үҫтергәнгә, әсәйҙәр, ҙур рәхмәт һеҙгә. Һәр ваҡыт эшсән булғанға, әсәйҙәр, рәхмәт һеҙгә. Ах, как хочется вернуться в безмятежность детских дней и доверчиво прижаться к доброй мамочке моей, рассказать свои тревоги. Знаю, мама все поймет. Успокоенно услышать: не волнуйся, все пройдет. Сколько звезд на небе, всех не сосчитать. Эти звезды маме подарю опять. Рәхмәт яуһын беҙҙең әсәйҙәргә. Уларғалыр бөтә ауырлыҡ, әсәйҙәргә яҡты йондоҙҙарҙан, йә ҡояштан һәйкәл һалырлыҡ. Һеҙгә булған беҙҙең хөрмәтебеҙ урын алһын йөрәк түрендә. Шатлыҡ һәм ҡыуаныс, ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һеҙгә ғүмергә. Улетело наше детство, не вернется никогда. Мы взрослеем и стареем, только это не беда. Через годы, расстояние ощущаю вновь и вновь, как меня оберегает материнская любовь. Мамины руки – тепло, мамины очи – светло, мамина сказка во сне, мамины гены во мне, мамины мысли со мной, маме поклонной земной. Беҙ үҫкәндә күпме борсолоуҙар күргән әсәй ғүмер эсендә. Онотмайбыҙ, әсәй, мәңге һине. Рәхмәт яуһын барыһы өсөн дә. Для каждого мама родной человек. Ты маму свою не забудешь вовек. Хоть каждый из нас бывает упрямым, на помощь придет тебе мама. Она все забудет, дела и года. Она все простит и поможет всегда. Сколько звезд на ясном небе, сколько колосков в полях, сколько песенок у птицы, сколько листьев на ветвях. Только солнце одно на свете, только мама одна на свете. И пусть ты не знаешь других языков, и пусть ты в стране чужой, полной врагов, скажи это слово, поймут все тебя. У каждого есть мама своя. И зная это слово, известно везде. Оно ведь едино в любом языке.